sifunda abangcwele Isaiah 43 ithi kwincwadi yesilungu, for I am the Lord your God, the Holy One of Israel, your Savior. I give Egypt as your ransom, cash and silver in exchange for you. Ithi kweyesixhosa Isaiah 43 verse 3, kaloku mna ndikhoyo njengoThixo wakho uyedwa kaIsrayeli, umhlanguli wakho, ndinikezela ngeJiputha ukukuhlabulela. Ikhushe nesebha zothatha indawo yakho. Bawo lizwi lakho libukhali kunenkembe ezininzi enhlangothi imbini, buyele kuwe lelambatha lingamadoda asiqondisa indlela, lona lephula imithe emikhulu yemisedare, thetha ngalo Thixo ngegama nasegazini likaYesu. Ithi incwadi yeBhayibhile, I am the Lord your God, the Holy One, your Savior. I give you Egypt as your ransom, Cush and Seba in exchange for you. Lithi ke ithimi yami yanamhlanje, Cush and Seba in exchange for you. Bangcwele, uThixo ngamanye amaxesha uke ukwenze ube nemibuzo ongakwazi ukuyiphendula, athathe eyona nto ibalulekileyo kuwe empilweni yakho, ucakwe ukuba kutheni uThixo ezothatha lento kuzo zonke into ebenozithatha. But uThixo, let me tell you something, into engazukulimaza okanye into engaphelanga ivalue yayo uThixo akayithathi. Noba wena ungayibona isabalekile, kodwa uThixo uyabona ukuthi sele ifikile expiry date yaloo nto. Number 2, uThixo umasele ethatha into kuwe, wenza sure there's something ayishiyayo en yona i-expiry date yayo engazuphelelwa ngoku. Baze bathi abathethayo uThixo akathathi into angashiyi into. Na uThixo uthathile uThixo kuJacob into yonke. Now uThixo uthi kuJacob, I am the Lord your God, the Holy One of Israel. Uthi ndikunikeza iJiputha, kodwa ikhushe nesebha zizawuthatha indawo yakho. Now ithi lento kahle kahle uJacob bekumela kuphelile ngaye, but uThixo ngoba emthanda uJacob waxolela ukunikezela ngekhushe nesebha, wathintsisa ngaye ngekhushe nesebha. That means uncame izizwe ezithile ngenxa kaIsrayeli onguJacob. Bekumela ezinye izinto zehlele uJacob, kodwa azehlela yena. uThixo wanikezela ngekhushe nesebha because uyamthanda uJacob. Now today ndizothi bazalwane, ezinye izinto uye uzibone uphumile ekoneni lapho bekufanele ungaphumi khona, uzibuza umbuzo, ndiphume kanjani? Kanti kube ne-exchange eyenzeka. uThixo endaweni yoba afake wena kwilangozi anikezele ngomnye umuntu okanye ngenye into ukuthi kulimale yona. For example, iyakwazi imoto ukubhuda ungazi ba ikubhude kanjani, bekufanele ichayisile isuke iyotshayisa ipali, unikezele ngepali in exchange of you. Now uThixo, that's what he does. Uya exchange ngabantu bakhe. Namhlanje bangcwele ukuthi andinixelele there's an exchange ezenzekayo ezimpilweni zethu.
bekumela izinto zisehlele, bekumela siphili ku-2020, bekumela nathi sichaphazelekile sisifo, but uThixo in exchange akavumanga ngathi, ukhethe ukuthintisa kunoba vume ngathi. Ayithi incwadi yeBhayibhile okanye athi umculi wathi cha ngeke ndivume unyawo lwakhe lushelele. uThixo akavumi ngempilo zethu, sithi noba singena emadini engonyama sekuthiwa kuphelile ngathi, kodwa uThixo in exchange anikezele ngabanye abantu. Ithi incwadi yeBhayibhile amadoda ayithiswa emlilweni, la madoda ayephosa la madoda emlilweni kwasuke kwatsha wona. Amadoda ayephoswe emlilweni akatsha wona ngoba uThixo wenza i-exchange. uThixo akavumi ngabakhe, wenza exchange uma abantwana bakhe bezofakwa engxakini, ukukhupha ekoneni, anginamela ukuthi kulimale enye into ngenxa yakho. uThixo akuba uyayicakela ikhushi nesebha, but uThixo indlela amthanda ngayo uSirayeli wanqama ikhushi eyithanda, wanqama nesebha eyithanda, wenza i-exchange watshintshisa ngayo ukuze kuzosinda uSirayeli. Namhlanje bangcwele into esisuka kuzo zinzima kakhulu ngenxa ye-exchange eyenziwe nguThixo, kodwa abantu bayamlibala uThixo. Abantu these days abamnakwazi ukumbulela uThixo. Abantu these days benza unothanda uThixo. Abantu sebemlibele ukuthi ubasusephi, sebemlibele uThixo ukuthi izintoni azincamileyo ngabo. uThixo uncamela ukhulu bazalwane ukuze siphile. uThixo uncamela ukhulu ukuze sinqobe. uThixo uncamela ukhulu ukuze sidlule entweni esidlule kuzo. There is an exchange eyenzekileyo ngempilo zethu.